Tere hommikust! Käes on kolmapäev. Täna tuleb meil väga põnev päev. Ja alustan hommikut trenniga. Täna on selline lumine. Trennis sai käidud. Vaadake isegi siin, just taevast on näha. Juhu! Tegin ühe korraliku jalapäeva. Ja nüüd koju tagasi. No nii, on aeg lõunat süüa ja nagu sa pealkirjas nägid, siis lähen väikesele reisile. Sellest räägime kohe varsti, aga ma lähen täna õhtul, tulen homme õhtul hilja. Nii et mul on külmikus küll nagu materjali, et teha normaalne toit ka. Aga siis ma mõtlesin, et kui ma selle praegu teen, siis ma söön seda nagu ühe toidu korra ja siis homme mind ei ole terve päev, siis ma ei söö seda ja siis ma söön seda üle homme. Et nagu ma tahaks ikkagi seda teha siis, kui ma saan seda värskena võimalikult palju ka süüa. Nii et terve see explanation selle jaoks, et öelda, et ma tegin endale lõunaks grillvõiku. Väikse kurgi kapsa kreeka jogurti salati. See on mu viimase ajal lemmikasi. Ma lihtsalt riivin kurki, lõikan kapsa tükkideks, kreeka jogurt või hapukoor, sool ja lihtsalt nii hea. Ja siis tegin endale matcha ka. Nii et nüüd ma söön lõunat ja siis räägime juba edasi. Muide, kui sa vaatad, et midagi on nagu teistmoodi. Siis ma lõikasin endale ise eelmine nädal tuka. Ma ei ole sellega praegu mitte midagi teinud, mul on lihtsalt kuivatsin juuksed ära, nii et noh, ta ei näe praegu parim välja. Aga ma panen teile siia klipid sellest, kui ma seda tuka lõikasin. Mida ma nüüd hakkan tegema on see, et ma hakkan enda juuksed lõikama. Ja ma lihtsalt palvetan, et see läheb hästi. Ma tahan endale ikkagi neid curtain bangs. Ma tahan, et nad oleksid sellised low key, et mitte nagu väga lühikesed. Lihtsalt, et natukene oleks nagu siin midagi. No siin hästi natuke on, sest mul olid mingi aeg need, aga noh, ta on juba väga pikaks kasvanud. Ja ma mõtlesin, et äkki mingisuguse YouTube video abiga ma saan sellega ise hakkama. Ma ei ole kindel selles, aga proovida võib. Ühesõnaga, me alustame sellega, et me vaatame selle sektsiooni. Nii, ja kui meil nagu mõlemalt poolt jookseb nagu selline kolmnurkne joonekene nüüd. Meil on see tuka osa siin käes. Mul on nagu lihtsalt väga vähe juukseid, nii et sellest rohkem ma ei julge siia tukka küll võtta. See tundub mulle optu. Ja nüüd vaadake seda, mul on sellised käärid, ma ei tea. Tegelikult vist peaks väiksemad olema igaks juuks, aga mul ei ole midagi paremat. Nii, ja nüüd kõigepealt peab sirgelt lõikama. Ja ma tahan nagu hästi safe olla. Siis seal videos, ma panen selle video kas siia üles või descriptionisse kuskil ka. Seal videos ütleb, et ta lõikab nagu siia täpselt nina alla. Ma mõtlen, et äkki ma isegi jätan natuke veel rohkem nagu igaks juuks seda ruumi, sest et sealt me lõikame tegelikult veel ära. Nagu et see ei ole ainus lõikamine, mis me teeme. Ühesõnaga. Ma ei ole, et võtame need juuksed. Issand, kui scary. Ma rikkasin just võtta. Oh my god. Issan, ma olen natuke kardan, ma rikkasin ikkagi liiga palju juukseid ära. Kurrat küll. Oh my god. Igal juhul. Nüüd, kuidas me saame teada, kas kõik on sama pikkuna. Võtame siit juuksesorgud ja siis vaatame, kas need on sama pikkused ja kui ei ole, siis lõikame sama pikkusteks. Et nagu võtad, hakkad nagu väljaspoolt võrdlema neid, siis võtad seespoolt ja võrdled nagu kahet poolt. Ma ei tea, mis ma nagu mingit õpetust üritan teha. Ilmselgelt keegi ei lõika minu õpetuse järgi enda juukseid, nii et jääme rahuluks äkki. Just
Okei, selles suhtes see tundub mulle juba lühike, aga tegelikult ma videost vaatan, siis ma tegin nagu täpselt samamoodi nagu tema ja see on täpselt sama pikk, nii et see peaks olema fine. Igal juhes, nüüd on aeg juuksed ära kuivatada ja siis nagu ühendada seda. Nii et, let's do it. Ma sain vahepeal aru, et ma olen ikka nagu väga julge, sest et mul on järgmine nädal väga oluline photoshoot. Nagu brändiga photoshoot. Ja ma lihtsalt otsustan nagu lambist enda mingi välimusega mingi asju hakata tegema. Vaata, see ei ole tegelikult julgus, see on lollus lihtsalt. See on see, et ma ei mõelnud läbi. Igal juhul nüüd meil on vaja nagu ühendada veits seda. Kuigi noh, mul ei ole paksud juuksud, aga natuke nagu ikkagi, et ta ei jääks nii nagu harsh line, on ju. Ehk siis põhimõtteliselt ma peaks nagu siia kuidagi lõikama oma jõudma. Mul on ka sellised lastaajakäärid. Ja ma võtan praegu pigem need, sest nendega ma tunnen rohkem kontrolli. See peegel on ka mul nii halvas kohas, mul kraanikauss on siin pool ja see peegel on siin. Ma tahan kraanikausse neid juukse lõigata ju. Mis ma ei näe, siis ma näen nüüd siit ennast ja see on natuke ohtlik. Oh my god. Millega ma tegelen? No ma peaks hoidma neid üleval, mu käed asjad juba. Okei. Te ei näe midagi, aga ma lõikan neid. Okei, lõigatud. No, sirgena ta on siis niimoodi. No, ütleme nii, et maailma kõige hullam olukord on tulevat. Ma pean hingama. Nüüd mul on vaja ära teha paar raamatupidamise asja ja teha valmis list asjadest, mis ma pean kaasa võtma. See on küll lühike reis, aga ikkagi mulle meeldib alati teha list, et ma oleks kindel, et mul on kõik asjad olemas. Ja ma ei tea, mis ma video pealkirjaks panen veel, aga võibolla juba sealt oli näha, aga igal juhul lähen ma siis Leetu Vilniusesse. Seal toimub siis selle aastane Maybelline'i photoshoot, sest et Maybelline on mind valinud siis jälle üheks nende ambassadoriks aastaks ajaks. Nii et iga aasta on siis kampaania piltide jaoks photoshoot. Tavaliselt on see olnud Eestis, aga see kord on siis Leedus. Nii et saab olema väga põnev. Ja me lähme siis juba täna õhtul sinna kohale, et siis homme saaks juba hommikul alustada, et muidu ma oleks pidanud nagu öösel või noh, väga vara hommikul juba lendama ja siis oleks nende unetundidega lappes olnud veits ja ühesõnaga mõistlikum on siis juba päev varem kohale minna. Nii et, võt, selline väike reisikene tuleb ja nüüd ma teengi ennem mõned kiire loomulisemad asjad veel ära. Ja siis juba peaks ennast hakkama valmis sätima. No nii, ma olen oma meegiga kuskil poola peal. Hambavalgendusribad on peal. Panin veel ühe kihi fake tanni. Arvalt juukse, ma vist jätangi sirgeks. Ma ei tea, mida silma meegiga teha, sest et mis on kui häirub see S on praegu. Aga ma tean midagi sellest keskmist, et mitte nagu full glam ja mitte ka nagu üli naturaalne, sest et siis kui me jõuame Vilniusesse, siis meil on planeeritud õhtusöök ja see ühesõnaga seal ei ole väga palju vahepeal aega, nii et nagu ma ei jõua siis enam midagi teha, nii et ma teen juba praegu kogu selle meigi valmis. Ja ma olen mega excited, et ma saan jälle Maybelline'iga koostööd teha. Ja see on selles suhtes ka nagu ideaalne koostöö minu jaoks, et ma kasutan ka kogu aeg erinevaid Maybelline'i tooteid nagu nii.
Nii et mul nagu ei ole mitte mingit probleemi ka teile soovitada neid tooteid, sest tõesti ma olen enda hulgast leidnud nii palju enda lemmikuid. Nagu ma praegu ei kujuta oma elu ette ilma selle Maybelline Skin Tintita, mis mul peal on. See on nii ilus ja ma kasutan seda reaalselt iga päev. Ja rääkimata kõikidest nendest ripsnudushidest ja muudest toredatest toodetest. Ja ma ei ole veel jõudnud mujalda eriti, et mida ma kaasa pakin, aga ega mul tegelikult nagu väga palju ei olegi vaja midagi võtta, sest et meil on seal stilist, kes meid teidesse paneb, meil on seal jumestajad ja mul ongi vaja lihtsalt nagu mingi meigiimaldus asjad ala ja mingid hügeenitarbed ja siis lihtsalt riided, millega ma tagasi tulen ja tuduriided. Põhimõtteliselt ongi kõik. Isegi nagu juuste jaoks ma ei tea, nagu ma mõtlesin, kas ma igaks juhuks võtan sirgendaja, kuigi tegelikult nagu meile tehakse soe ka seal, aga lihtsalt nagu viimasel ajal täiesti random chat lihtsalt nagu, aga viimasel ajal ma magan kuidagi niimoodi, et iga hommiku märkan, mu juuksed on nagu õudsad. Nagu ma vist magan vahepeal nii, et mu käsi on mul nagu siin ja siis need juuksed jäävad kuidagi siia sõrmeda juurde ja siis on mingi täielik sasipundar on seal. Siis ma lihtsalt mõtlesin, et äkki ma ei taha nagu hommikul niimoodi kuskile välja minna, et siis võibolla ma selle sirgendaja võtan. Ma ei tea. No nii, ma astusin just oma hotellituppa sisse ja telekas hakkas tööle just. Nii et teeme siis koos room touri, vaatame milline siin välja jääb. Selline on siis vaade sisse astudes. Siuke parkla vaade. Vannituba. Ja kuna ma kodus juba valmistusin selleks, et meil siin eriti aega ei ole, siis ma juba panin viisakamad riided selga. Nii et nüüd lähme õhtusöögi. Ja mis mul vahepeal meelde tuli on see, et unustasin oma halo kaasa võtta. Ja sellest on nüüd küll aega kahju, sest et mul väga palju juukseid ei ole. Ja ma oleks täiega tahtnud seda. Hotellis tagasi. Õhtusöök oli meil sellises kohas nagu Firenze. See oli väga, väga mõnus koht ja see toit, mis ma võtsin, oli ime hea. Ja nüüd on kell 22.39. Ja scrollin veits TikTokis. Chillin, siis tuleb make maha võtta. Kas ma ütlesin juba seda, et ma halo maha jätsin, vist ütlesin, ma ei tea, igatahes ma olen ikka nii kurb sellele. Ma ei tea, kuidas see nagu täiesti meelestaks. Aeg meik maha võtta. See, mida sa arve tõtsku on mul läbi ajanud, mul on kohvris niiske, nii et... Ei ole väga hea topsik. Aga reisidele ma võtan alati kaasa mitsalaar vee, sest et sellisel kujuta võtab lihtsalt kõige vähem ruumi. Ideaalis ma praegu tahaks täiega võtta oma selle elemise cleansing palmiga meigi maha, et nahk oleks hästi niisutatud, sest ma tunnen, et see on kuiv. Aga see on siuke tõtsku.
kusjuures see ei ole vedelik tegelikult. Nii vaan ma oleks saanud selle kaasa võtta, aga ma isegi ei mõelnud selle peale. Issand, vesi haisab. Seda küll juua ei tahaks. Ma autasin endale silmakreemi, selle biotermakreemi ja isegi bronzing dropsid. Vau! Wow. Ja ma ei võtnud. Oh, ei, mul on kotis huulepalsam. Yes, oh my god, ma korra mõtlesin, et ma ei võtnud huulepalsamit. Siis ma oleks seda silmakreemi pannud huule peale, sest et kes ei tea, siis silmakreemi võib kasutada ka huultel. Nad ongi mõeldud üks õrna naha jaoks. Aga ah, nii tore, et mul on huulepalsam olemas. Tahtsin need bronzing dropsid kindlasti kaasa võtta, et ja mu nägu oleks enam vähem sama tooni, mis mu kael. Et ma kindlasti ei tahaks, et need lumestajad seal mu näo kuidagi heledamaks teeksid või et see jääks heledam mingil põhjusel, kui mu ülejäänud nahk keha. Et siin ma tahtsin võtta, et see baas oleks vähemalt nagu ilus jumekas. Et see ikkagi mõjutab ka, et mis värvi su nahk selle jumeka all on, et kui ilus ja ühtlane see kõik jääb. Nii, nüüd pesan hambaid. Kõige väiksem hambapasta, mis mul kodus oli, on mingi Black Wood. Must värvi. Good morning! Outfit of the day. See kord ma siis esimest korda 4 aasta jooksul Maybelliniga usaldan siis neid jumestajaid, kes seal koha peal on. Kuna meil tuleb ka mitu erinevat lukki, ehk siis vahepeal tehakse meik ümber, siis ma lihtsalt mõtlesin, et nagu ma ei hakka nii palju enda meigi asju kaasa võtma ja see tundub kõik juba tülikas. Ja vaatab siis, ma nagu lihtsalt väga loodan, et ma ei kahetse pärast seda otsust ja ma loodan, et ma olen piisavalt julge, et kui mulle miski ei sobi, siis ma saan seda ka kommunikeerida. Et vaatame siis, mis saad välja tuleb. Üks nendest jumestajatest muide on Vlad, kellega me samaaegselt töötasime Eksis, et tema siis Leedus ja mina Eestis ja meil oli töötajate grupp ja kast võistlused asjad, et siis seal ma ikka tema nägu nägin ja minust me isegi jälgisime üksteist instas, et ma ei tea, kas ta mind mäletab, aga päris lahe, et tuttav nägu. Ja ma olen ikka häiritud oma sellest halo asjast. Ma saan aru, et sinne ei ole midagi teha ja ma pean sellest lihtsalt üle saama, aga kuidagi raske on. Ja hommikusöök oli hea, toitav, kõht on täis. Tahaks olnud mingit Red Bullit täiega. Okay, nüüd ongi kohver kokku ja fotoshootile minek. Esimene lukk oli meil kõigil siis selline naturaalsem, teemaks oli talv ja Elerinil oli kaasas 2 halo. Me proovime Elerini halo nüüd mulle pähe panna. See halo oli küll minu enda juustega sama pikk, aga andis ikkagi korralikult volüümi juurde ja kuigi ta oli natuke heledam, siis tegelikult ikkagi blendis mu oma juustega hästi kokku. Nii et selle üle olime väga rõõmus ja tegime mulle siis lokit pähe. Meil olid seal siis 2 jumestajat ja juuksur ja jäime kõik rahule oma meikidega, et ei olnud kellelgi nurisemist ja võeti ka tagasi seda, et hästi vastu, et kui keegi midagi muuta soovis, siis seda ka tehti. Siin on näha minu esimene winter look ja minu arust see oli nii nunnu ja ma tundsin ennast nagu mingi pratstoll. Ja kõigis tehti siis iga lukiga individuaalsed pildid ja seejärel siis grupipildid. Saime vahepeal ise ka pilte üle vaadata ja siis vajadusel lasta juurde teha. Ja nüüd on aeg teiseks lukiks.
teine look oli meil siis selline back to school look ja pean ütlema, et stilist tegi oma tööd väga hästi, tal olid nii ägedad outfitid meile välja valitud. Teine look sai siis selline. Vaadake, kui lahe see outfit on. Ma ei saa üle. Kogu selle stuudio kontseptsioon oli väga lahe, seal oli palju avatud ruumi ja siis erinevad stuudiod ja oligi siis jumestuse ja soengute jaoks selline avatud koht, kus siis olid ka teised jumestajad ja modellid. Ja siin siis valmistume oma kolmandaks lookiks, suve lookiks, mis hõlmas endas juba rohkem värvi ja siis seda kajastasime ka meigis. Kiire lunch break. Viilus, nagu see soeng on tõesti, wow, sa oled mingi summer goddess lihtsalt. Ja ma olen rohkem nagu mingi spring vibes või nagu need värvid lihtsalt on vaata sellised. Või mul on see kleid testi või nagu. Vaadake me kleidistest. See on nagu mingi pikem bluus sul. Jah, ilmest tõgan nagu praegu. Ja see suve kleit meeldis mulle lõpuks nii palju, et ma ostsin selle stilistilt ära. See oli Bershka kleit ja allahindlusega 10 eurot, nii et ma olin nagu wow, mul ei ole mitte midagi kaotada. I take it. Ja viimane make ja outfit tulid siis sellised glammimad, selline holiday, aastavahetus, jõulud, teema. Ja mul oli selles selline sädelev sinine kleit, tegime sellise winged eyeshadow lineri ja natuke muutsime jälle soengut ka. Ja mu silmad on valguse suhtes üsna tundlikud, nii et nagu selle fotoshooti lõpuks ma tundsin, et ma nii kissitan juba, ma ei suuda, nagu kulm läheb kortsu ja ma täga muretsesin, et ma jäin nendel piltidel nagu sõike angry või disturbed lookiga, nii et loodame, et siiski tulid ilusad piltid. Kokkuvõtteks ma ütleksin, et see pildistamispäev oli nii kiire, efektiivne, kõik sujus mega hästi ja ma jäin väga, väga rahule kogu selle tiimiga, atmosfääriga ja loodame, et siis ka piltidega. Saigi meil pildistamispäev läbi, kus see kiiresti läks. Väga... Oi, mul on siin mingisugune tumalik. Kiire, meikide vahetus, lukkide vahetus ja nüüd meil on natuke aega veel enne lendu, nii et vaatame, mis me teeme. Me olime tegelikult kõik nii läbi peale seda pildistamispäeva, et kui sa ikkagi mitu tundi kaamerates naeratad, poseerid, siis võtab ikka läbi küll, nii et me lõpuks ei jaksanud enam midagi teha, istusime, sõime, airdropisime üksteisele behind the scenes pilte ja videosid ja oligi koju minek. Loodan, et teil oli põnev minuga sellele reisile kaasa tulla ja aitäh, et sa vaatasid!